We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV. Buong puso para sa Pilipino. TV Balitang Bicolandia. Diyos, maray na hapon mga kapuso. Uni na ang Balitang Bicolandia. Hatod mi ang pinakadarakula as in pinakabago mga bareta sa Kabicolan. Kami ang tropa ng katotohanan, mahatod ni mga baretang mayong pigikilingan, mayon ng tigpoprotehiran. Halidigdi sa Jamay Complex sa Naga City, ako si Rin Palino. Mahihiling sa CCTV footage na ini ang pagbangga kan sarong kotse sa lalaking nakabike mantang nasa kalabaan kan National Highway sa barangay Arimbay sa Legazpi City. Sa CCTV footage, mahihiling na nasa toong parte ang siklista as in pasiring sa direksyon kan Legazpi kan bigla ining mabudalan kang puting kotse na nakasunod sa iya. Makalis ang insidente, tulos man na nagdulag ang driver kang kotse. Maswerteng gasgasan na sa kamot as in bukol ang sinapok ang siklista matang haros na sa 70,000 pesos man ang danyos na winalat sa naraot na bisikleta. Sa ngunyan, padagos pang tigahanap ang suspek matang desidido man na magsuudanin kaso ang biktima. Nga po sir, yung kinalulungkot ko lang doon kasi kung yung time na sinagasaan niya ako, dapat huminto po siya para tingnan niya kung anong nangyari din niya sa ospital. Operation Sita, mahigot na pig-emlentar sa barangay Dinagan, Naga City. Mga minor de edad na nakatambay sa mga pampublikong lugar kan Domingo, pig-sitar asin pinapuli sa indang mga harong. Uyaan report ni Jessica Calino. Maabot sa 70 mga minor de edad ang na-rescue kan mga otoridad sa pinahigot na implementasyon kan Operation Sita sa barangay Dinaga, Naga City. Ang nasambitan ng mga hobines ang nakatambay subuot sa mga pampublikong lugar sa kasentrohan kan syudad, tawa pigpapangalad, basado sa health protocols kontra COVID-19. Sigon kay Kapitan Doris Dayan Lee kan Barangay Dinaga, nari sa subuot ninda na kada Domingo, kadakol na hobines ang nagtitiripon sa mga pampublikong lugar, urog na sa mga public plaza. Katakod kay ni, napag-ulayan kan sa indang barangay council na apwera sa curfew tuyong pagkabanggi, nagsagibuman sindanin Operation Sita sa pagkaaga para masyerto ang seguridad kan mga residente sa lugar. Lalo't nasa kalagitnaan kami ng sentro, ay nasa sentro kami ng Naga, so mas papaigtingin namin yung ganyang operation since ang dami na kasing mga kabataan na hindi marunong sumunod sa ating protocol ngayon. Napag-araman na kadaklan sa mga hobines na nasita ang bakong mga residente kan Dinaga. Kung kaya nakipag-koordinar sa buot senda sa CSWDO, naning maipaaram sa mga kanya-kanyang munisipyo asin masundo ang nasambitan ng mga hobines. They do not come from the same household. So yung possibility na magkahawaan din, iuuwi nila sa kanya-kanyang bahay na magkukos din ng transmission, household transmission, yun po yung kinokontrol natin dito. Katakod kay ni, liwat na nagpagiramdom sili, na dahil subot nagihiro nin solo ang virus asin ang tao ang nagkakausa kang transmission kay ni, kaya nagapila ini sa publiko na padagos na magsunod sa protocols, nganing maibitaran ang paglakupakan COVID-19 sa syudad. Sa paraan na hindi natin paglabas ng bahay, sa paraan na pagsunod natin sa health protocols, ultimo sa pagsuot ng face mask ng tama, sa paggamit ng tama ng face mask at pagdidistansya sa isa't isa, ay malaking bagay na po iyan para makontrol natin ang virus. Ini si Jessica Kalinog, Balitang Bicolandia. Mga nabakunahan kontra COVID-19 sa Pilipinas,
puminakol na sa 41 milyon. Mantang sa Kabicolan, 12% na kan populasyon ang natudukan. Uya ang report. Makalihis ang 16 na bulan puon kan enot na nagkaigwanin vaccination rollout sa Pilipinas, nasa 41,247,552 na ang mga nabakunahan as of September 18, 2021, sigun sa National COVID-19 Vaccination Dashboard. Nasa 22,771,602 digdi ang first dose, mantang 18,475,950 naman ang second dose. Sa Bicol naman, nagbakol na sa 12% o 531,527 na Bicolano ang fully vaccinated na. Inigikan sa 1,484,180 doses kan Janssen, AstraZeneca as in Sinovac vaccine na naresibi kan dahiyon. Sa first dose, igwan ng 515,464 na individual ang natudukan, 294,642 ang second dose, mantang 236,885 man ang natudukan ng single dose kan Janssen vaccine. Pinakadakol digdi iyo ang senior citizens as in frontline health services. Gikan sa 357,652 doses na naresibikan probinsya ni Albay, 189,421 ang natudukan na kan primerong dose, mantang 83,856 man ang fully vaccinated na. Sa Camarines Norte, 65,177 ang natudukan na in first dose, mantang 22,542 man ang fully vaccinated na. Mientras tanto, probinsya ni Camarines Sur ang may pinakadakol na nabakunahan, kung sa 257,545 na ang naturukan in first dose, as in 96,298 naman ang fully vaccinated na. 91% o 43,692 na individual ang nakaresibin in first dose sa Catanduanes, mantang 19,647 ang fully vaccinated na. Nasa 94% naman o 96,011 individual ang naturukan in first dose sa Masbate, as in 37,074 and fully vaccinated na, mantang 86% man o 100,503 ang naturukan in first dose sa probinsya ng Sorsogon, mantang 35,225 and fully vaccinated na. Inisiring Palino, Balitang Bicolandia. Sarong crematorium sa Barangay Balatas, Naga City, pigreklamo kan sarong concerned citizen, makalihis magluwas sin maitom na aso ang nasambitan ng pasilidad. Uy ang report ni Jessica Calino. Sa video gikan sa sarong concerned citizen, mahihiling an maitom na aso na nagluluwas gikan sa crematorium na ini sa Barangay Balata sa siyudad ni Naga. Sigun sa kapitan kan barangay na si Kapitan Pedro San Juan, may mga nagpa-blatter na asin nag-apod sa indang opisina manungod sa nasambitan ng reklamo. Pag nahihiling tapo baga, pag may aso iba talaga nakakaraot lalo po duman sa ini po baga Pulumbari. Si mga gadan, yung biga, ano, kaya natatakot po ang mga tao dyan. Katakot kay ni, nagsurat naman subuot si San Juan sa opisina ni Naga City Mayor Nelson Legacion para sa maninigong aksyon asin sa posibleng pag-inspeksyon sa pasilidad nganing masyerto ang seguridad kan mga apektadong residente. Nagtutubod man si San Juan na iguain ng bayolasyon sa Republic Act No. 8742 o Philippine Clean Air Act kan Department of Environment and Natural Resources. Para sa takoya, dapat kung inspeksyon nun, takong may violation po talaga, i-close muna. Na ang aso po kaya nagpapatiring sa mga harong. Kaya pag-irumdum lang po na dapat at ikasuhon talaga ini. Lalo pang management kang Imperial. Sa ibong nalado, sigun ki Jess Imperial, Managing Director kan Funeraria Imperial, an maitom na aso na nahiling sa video ang day managhaloy nin labi sa sarong minuto, asin an mayor na naging rason subuot ka ini, an pagwara-wara kan kuryente. Pero ito pong yan, particular na iyan na dapityuhan pong iyan, madali unta naman po iyan, and at that time, mayo man po dyan, naka, kumbaga mayo pong nakaload na gadan. Nag-build up lang po sa pressure, and siyempre po, pag nag-brown out, naluwas po bigla iyan yung talay. Dugang pa ni Imperial, apwera kan power interruption, igwapa subuot ng duwang posibleng rason kan maitom na aso. Enot, nag-aabot na sa 24 hours ang sa endang operation ngunyan, huli kan pagdakol kan mga nagagadaan huli sa COVID-19. As in ikadua, ang pag-iba kan cadaver bag na gibo sa plastic sa cremation kan mga nagadaan na COVID-19 positive. Inibasado sa direktiba kan otoridad na dahin na ninda pwedeng bukaan ang bag antes isa iraram sa cremation nganing maibitaran ang exposure kan mga staff sa COVID-19 virus. Katakod kay ni, pigtawan doon man ni Imperial na regular na pigsa sa iraram sa inspeksyon ang sa indang mga gamit na makina sa pag-cremate, asin naglaag man subuot sindanin filter sa pigluluwasan kan aso, hali sa crematorium. Kung totoo po, malinig naman po ang nagluluwas dyan aso, dawa po yan may bit na ito. And halangkawang po yan to the point na bago dahil po yan
kumbaga ma-scatter na po yan na dahil po makaka-apekto, dahil makakadanyar dyan sa pagtaraid. Sa huri, picture to man ni Imperial na pigigibukan sa indang manhamiento ang gabos na paagi, nganing mas mapakarhayan sa indang operasyon. Purog pangunya na nagpapadagos ang laban kontra sa COVID-19. Apuera digdi, bukas man subuot sinda sa posibleng inspeksyon kan LGU, magin sa dialogue kaibanan ang mga opisyales kan Barangay Balatas. Ini si Jessica Kalinog, Balitang Bicolandia. Haros na sa 150 kilos in mga basura ang nakolekta sa kadagatan asin baybayon kan Barangay Rawis sa pigkondosir na International Coastal Cleanup sa siyudad ni Legazpi City. Pinanginota ng aktibidad kan Bureau of Fisheries and Aquatic Resources katabang ang mga uniformed personnel asin mga volunteers. Naalarma man ang BFAR sa kadakol na natipo na basura kun sa indelikada subot ini sa mga marine species. Sigun kino ni Nolvat, tagapagtaramkan BFAR Bicol, dakula ang tsansa na makakanini kan mga sira asin pwedeng maging dalan kan sa indang pagagada. Pangapodan kan BFAR sa publiko maging responsable sa pagtapok ng basura para sa karahayan kan kapalibutan. Ini ang GMA Regional TV Balitang Bicolandia. Ini ang GMA Regional TV Balitang Bicolandia. Sarogadan mantang sapula irido sa banggaan kan van asin truck sa Libmanan ka Marina Sur. Uyan report. Dead on the spot ang driver kan van mantang irido ang 7 pasahero kaini. Makalihis makabanggaan ang sarong truck sa kalabaan kan tinampo sa Barangay Sigamot, Libmanan, Camarines Sur. Basado sa report, gikan ginubatan albay ang truck asin pabalik kota ng Manila kan kasabatan ka ini ang van na pasiring manin albay. So according po sa IOC, medyo mabilis po sa padalagan kan si van. And kinakanya po si lane kasi truck na supposedly dapat sa truck ito. Huli sa kusog kan impact, minawianin buhay ang driver kan van. Mantang makalihis tauan asistensya medikal sa Libmanan District Hospital, ang driver asin duwang pahinante kan truck, idiniretso man tulos ang mga ini sa Libmanan MPS para sa investigasyon. Pinurbaran man kung anan pahayagan GMA News Team ang sa indang lado, alagan nagsayuman ining maghampang sa kamera. Mientras tanto, patagos mang nagpaparahay ang mga pasahero kan van na nadamay sa aksidente. Ngunyan sa nang bulan, pamperang beses na subot ining nairehistrong aksidente sa tinampo, kun sa iniguang binawiin in buhay kun kaya patanid kan otoridad sa mga motorista. Bago po maghali, i-check po ang kondisyon kan sa indong mga sasakyan. Hilingon po ang linya nindo, dahil po kita maglipat-lipat ng lane and mas magayon po, magamit po kita ng warning signals at the same time, dahil po kita mag-inom. Kay Banas si Joel Gandia, Rain Palino, Balita Bicolandia. Aprobado na kan sa Angguniang Panlungsod kan nakalkan gobyerno kan Naga ang ordinansa na nagpapautob kan mas pinabaratong presyo kan COVID-19 rapid antigen testing na pigo-opresiro sa City Health Office para sa mga masa iraram sa personal o voluntary testing como rekisito sa pagbiyahe as iniba pang rason. Sa iraram kan Ordinance number 2021-068, nakalatag ang prescribed fee mantang kanasambitan ng test na 800 pesos na sana. Mas hababa ni 200 kumpara sa dating presyo kainin na 1,000 pesos. Aparadigdi na sa ordinansa man ang pagtaonin 20% discount sa mga senior citizen, PWD, as in solo parents na masa iraram sa nasambitan ng test. Mientras tanto, matinir subuot na libre ang pagtest kan syudad sa mga nakakamati o may sintomas kan COVID-19. Kaipuhan sa nasubuot magpadaranin mensahe o mag-upload sa Naga City COVID hotline para sa maninigong aksyon. 28 banwaan ang siyudad nin Iriga pig sa iraram sa General Community Quarantine o GCQ. Mga panundon na ipapautob kan gobyerno probinsyal nin Camarines Sur aramon sa sakong report. Katawag kan rekomendasyon kan IATF na isa iraram sa General Community Quarantine ang nagkapirang banwaan sa Camarines Sur. Patagos na ipapautob kan LGU Milaor ang IMT Resolution No. 3 Series of 2021. Mapuon naman in alas 9 nin banggi hasta alas 16 aga ni papautob na curfew. Limitado man sa 30% capacity ang pagtiripon, mantang padagos na pigpapangalad ang social drinking sa mga bilat. Strikto mang ipapautob ang 14 días na kwarantina sa ibong pagiging bakunado contra COVID-19
Apwera sa mga may negative swab result na mayong sintomas kung sa insarong semana sa nani o-obserbar. Sa ibong nalado, antes ang deklarasyon kan bagong quarantine classification sa Camarines Sur, mas pinahigot na ang border kan Pasakaw, katahod kan rekomendasyon na isairarom ini sa heightened restrictions. Ang tricycle na ini, mayo nang naginibo kundi magbalik sa pinaghali ang banwaan, makalihis day tugutan na maglaog kan mga personay kan LG Pasakaw. Sindagi kan Pamplona, asin paano kota nang mag-attendir in Bunyag. Alagad huli tapik sa iraram sa heightened restriction ang banwaan, day piktugutan ang gabos sa klase nin pagtiripon, pagbukas kan nagkaper ang establishmento, pagluwas kan mga nasa 15 anyos pababa, senior citizens, bados asin may mga helang. Solamenteng ang mga apora sa individual na mabiyaya pasiring masbate, ang tutugutan na maglaog sa municipal border, basta iguanin man ni Gong Rekisito, araw kan ID, travel order as a negative RT-PCR o antigen test result. Mientras tanto, sa banwaan ni Ragay, nagpaluwas man ni kasuratan ang Ragay composite team para sa mga kapitan. Ini para liwat na ipagbawal ang mass gatherings o handaan as in limitado sana sa mga immediate family. Napag-araman na igwang 34 ang nagpositibo sa RT-PCR kansurong aldaw, mantang nakulman ang nakaschedule para ipasairaram sa antigen test. Kay Banan si Gerald Gandia, Rain Palino, Balitang Bicolandia. Saruan manto ni Inang Peña Francia sa pigdadayokan mga deboto tuyong kapistahan. Ang sa iya kayang manto, nagdadaranin milagro para sa iya mga deboto. Uyan sa kong special na istorya. Nakatudan na kan mga Katoliko ang paghadok asin pagpahid sa mga santo sa pagtubod na ang siring nagawi may dalang biyaya o milagro. Saro sa pinakapamosong imahe sa nasyon na pigdadayo pa kanarinibong mga deboto huli sa iyang mga milagro, si Nuestra Señora de Peña Francia. Taon-taon tuyong maabot ang bulan ng Setyembre, kadakol na mga bisita ang nagpapasiring sa siyudad ni Naga. Mantang milyon man ang mga tao ang nagruruso pag-abot kan traslasyon asin fluvial procession. Alagad huli sa pandemya, duwang taon na ang dain nangyayari ang mga nakasanayang darakulang aktibidad. Sa likod kan mga istorya sa pagmimilagro ni Ina, ano man daw ang istorya na nakapalaman sa magarbo asin madetalyeng telang nagsisirbing bado kan mahal na birhen. An sa iyang manto. Although pwede mo man ngayon kaputan si Ina, dawa aral daw pag dumangga ka to sa basilika, pwede mong kaputan. Pero iba manggirara itong pagkapistahan niya. Iba manggirara itong mamamati mo. Iba manggirara itong garo pag namati mong kapistahan niya tapos nakakapot ka, nakapaksan ka kina, nakapaksan ka sa andas, nakaputan mo man lamang si Bado, nakakuha kang burak, magayagaya sa pagmati. Arog kan iba mga deboto na labi ang kaugmahan, makaputan sanaan manto ni Ina, ano pa daw ang taong mismong nagtatahi kaini. Sigun sa deboto as in designer na si Coco Ebio, como parte kan events industry na pinadapa kan pandemya, di niya subuot hunao na liwat makakabangon ang siyang hanap buhay, alagad ini, naging posible huli sa iyang pangaji sa mahal na birhen. Kang naglaog itong Bado ni Ina, dere-derecho. So talagang totoo, sabi ko, totoo pa lang talaga ang sabi ni Inda na ano ni, pag nakagibok ang Bado ni Ina, di ka talaga mapapabayaan. Ang gabos ng mga problema mo, hilang mo, nawawara. Nagagaan ang feeling mo. Rumdum pa ni Kokoy Ebio kan taong 2012, kung sa ini ang pinaka-enot na beses na natauan siya nin pagkakataon na magibukan man to ni Ina. Sigun sa iya, bahong arog kan pagtahi asin pagdesenyo nin mga eleganteng gowns asin costumes, iba subuot ang kaugmahan na siyang namamatean. Actually, dream yan kang every designer. Ang makatahi sa santo. Bako lang ano niya. Sarong achievement ang makatahi ka sa santo. Yun. Lalo-lalo na kina. Garo feel mo mabibless kang maray. Kasi bako lang, habang nagigibok kasi, igwa kang, may mga hinahagad ka kina na sinasabay mo sa pagibo kang manto, na sana arog po kay ni Ina, maabot ko ini, and feel mo itinataon niya talaga. Sigun man sa Archdiocese of Caceres. It's just that, of course, a sense of sacredness. And of course, it will be used really for religious practices. No? So, sa manto ina, actually, mayroon man specified color. Ang mga makasaysayang manto ni Nuestra Señora de Peña Francia, presenteng nakadisplay sa Our Lady of Peña Francia Museum. Digdi, may hiling ang manto na ginamit ni ina kansi ang canonical coronation kan September 20, 1924,
Manto na nakuha sa Nicho kan Peña Francia Cemetery, makaliis ining mawara kan August 16, 1981, an naraot na manto kan Traslasyon 1996, asin an manto na ginamit kan Diamond Jubilee Celebration kan September 16, 1999 asin iba pa. Para man sa may mga helang, igwaman ang pinapasubling manto ang basilika. We give them reverence because it is an image, kaya nga imahe na, no? Image of the Blessed Mother whom we love very much. The Mother of Jesus, the Mother of God, the Mother of us all. Kunya na nasa panahon ng pandemya, unsa in temporalmenteng tigbawal ang pagkapot sa manto ni Our Lady of Peña Francia, lugod da iduman matapos at sa tuyang pagkamuot, asin magdanay man lugod ang sa tuyang dayupot na pagtubod na siya, padagos nagsasangkob asin nagpapamati kan sa iyang dakulang pagkamuot sa iyang mga aki. Kaibanan si Gerald Gandia, ako si Rain Palino, ini ang sa kong special report. Nagmumundo ang GMA Network sa pagkagadan kan Corporate Secretary asin Compliance Officer kaini na si Attorney Roberto Rafael V. Lucila. Nagadan siya sa edad na 65 anyos. Si Atty. Lucila ang co-managing partner as in senior partner kan Belo Gozon El Maparal Asuncion and Lucila Law Firm. Nagserbi man siyang director kan Philippine Affiliates of European and American Companies in the Philippines. Po 1990 ha sa 1992, nagserbi man siya sa Office of the President of the Philippines como Assistant Executive Secretary for Legislation. Naging chairman man si Atty. Lucila kan Presidential Staff kan 1991 as in nagkapot manin halangkaw na posisyon sa Department of Transportation and Communications. Gikan sa GMA Regional TV ang sumuyang taos-puso ng pagkikidumamay sa mga nabayaan ni Atty. Lucila. Iniyang GMA Regional TV Balitang Bicolandia. Iniyang GMA Regional TV Balitang Bicolandia. Anyos sa lalaking nahampang sa kaso panlulugo sa iyang sadiring aki arestado. Inias inibapang police report, sinutukan ni Charm Rahiles. Sa kulungan ng bagsakan sarong 53 anyos na lalaki na pagkukonsiderar como rank 10 municipal most wanted person kan banwaanin uwas albay makalihis na madakop sa operasyon kan pinagsarong puwersa kan NBI Manila, albay PPO asin uwas MPS. Sigun sa report ang suspect na arestar, makalihis ang haros 5 taong pagtatago sa lay huli sa kasong panlulugos sa saiyang 40 anyos na aki na igwang problema sa pag-iisip. Sa ngunyan, nagtitinir na sa kustudiya kan mga otoridad ang suspect mantang mayo manin pigre-rekomendang piyansa para digdi. Sa banwaan manin para Kale Camarines Norte, arestado ang 8 katao makalihis na madakop sa akto kan mga otoridad na iligal na nagmimina. Nakumpiskar sa mga inian man lain-lain ng mga kagamitan sa pagmimina. Sa ngunyan, nagtitinir na sa kustudiya kan mga otoridad ang nasambitan ng mga persona mantang pigpiprepararan na ang kasong isusunod kontra sa mga ini. Mientras tanto sa banwaan manin Jose Panganiban sa parehong probinsya, dakopan sarong 47 anyos na babae na subuot kabale sa Provincial Drug Listed Personality sa isinagibong anti-illegal drug operation kan mga otoridad. Nakumpiskar digdiya na sa 0.6 grams kan pigtutubudang shabu na nagkakantidad din 3,000 pesos. Sa presente, nagtitinir na sa kustudiya kan mga otoridad ang suspect para sa maninigong disposisyon. Kaibanan si Carlo Obonita, Charm Rahiles, Balitang Bicolandia. Haros 10,000 na fingerlings kanserang bangus, pig-distribuer kan BFAR sa mga parasira sa Legazpi City, Albay. Uyaliwat si Charm Rahiles. Nagabot sa haros 10,000 na fingerlings kan bangus ang pigbutasan sa Marine Fish Cage sa kadagatang sakop kan Sitio Anonang, Barangay Humapon, Legazpi City, sa Albay. Ang nasambitan ng proyekto ang parte kan tabang pangkabuhayan kan BFAR Bicol para sa 50 miyembro kan Sitio Anonang Fisher Folk Association o SAFA na apektado ngunya na panahon ng pandemya. Sigun kay Sheila Naz, OIC City Agriculturist kan Legazpi, nasa 1.2 million pesos ang pigtagamang pondo sa proyektong ini kung sa insagot na kan BFAR ang gabos na materyales. Itong mga nareceive nilang na mga materials plus the fingerlings,
tapos ko so feeds sa laog ki anam na bulan kan sa inang pag-alaga libre po ini gabos. Sigun pa sa B4 magayon ang kondisyon kan kadagatan sa nasambitan ng lugar hulita da iini delikado para sa mga fish cage asin da inaabot nin makukusog na hukol kan dagat. Mga pirang cycle po ini kahang halimbawa kan kami na lang po ang mag ano kang mga pang ano ligio ipapadagos mi po ini yung proyekto gini o. Dahil nakulauno na po ining tabang sa mukhang before. Ini si Charm Rehiles, Balitang Bicolandia. 143 o 94% na kan persons deprived of liberty o PDL sa Labo District Jail ang matrayumpong nakarehistro na sa PhilSys kan PSA. Sigun ki Jail Senior Inspector Romeo Vilches, Jail Inspector kan nasambitan ng pasilidad, may walo pa subuot na newly committed PDLs ang da inaka-aprobetsar kan PhilSys alagad plano kan manhamiento na schedule sinda sa PSA. Mientras tanto, andam naman ang Diet District Jail para sa ipasairarom sa PhilSys registration and sa indam PDLs. Sigun ki Jail Warden Senior Inspector Efren Vargas, mapasiring sa indang pasilidad ang PSA sa Lunes, Setyembre 20. Siya tuman subuot na naguutob sa health and safety protocols contra COVID-19 ang mga personay kan PSA tanganing day makalaog ang COVID-19 sa pasilidad. As soon as possible nga sana po, within this December ay matapos namin lahat to. At nag-commitment po ang PSA provincial office na gagawin nila ito na mas mapaga. Nag-i-star sa Canada, alagad naglalaban sa figure skating para sa Pilipinas si Adrian Paul Celestino puun pa kan taong 2019 kung sa inanggana siya nin gold medal sa Philippine Figure Skating Championship. Saro si Adrian sa tulong Pinoy na mauot mag-qualify sa 2022 Winter Games sa Beijing asin pirang aldaw na sana, masabak siya sa Nebelhorn Trophy sa Germany. Ang final qualifying event na iyong madeterminar kan sa iyong pagbali sa Winter Olympics next year. Ang detalyas aramon ta sa pahikipag-ulay ni sportsman Martin Javier kay Adrian Paul Celestino digdisa na sa Sports Synergy. Hello sa inyong lahat mga ka-sports. Ang kasama natin ngayon ay isa sa mga pambato natin pagdating sa figure skating. Nandito si Adrian Celestino. Adrian, welcome to the show. Hi, thank you for having me. Alright, so this is how we'll do it in Sports Synergy. Adrian, we have a few words for you and you tell us the significance of those words in your life. Are you game with that? Of course, let's do it. Alright, let's do it. First word, since you are competing in this tournament in a few days, Nebelhorn, what do you think about that? Well, pretty important and exciting competition coming up. It's the qualifier for the Olympics. So if I do well, I can go to the Beijing 2022 Olympics. Wow, so we know what's at stake here. And again, how are you preparing for such a big competition, such a big tournament, knowing that you're up against the best of the best in the world? That's why our second word here, preparations. So first step for me is usually to try to be mentally ready as much as possible. Take a lot of deep breaths every single day, take it slow. And as well as maintaining the physical consistency in the way I do my routine and my technique. I love how well-rounded your preparations are for the Nebelhorn Trophy. But in a way, you know, you're still representing the flag. You're still representing the Philippines in this tournament. How do you feel about that? Because our third word is represent. Yeah, well, I am extremely proud to present the Philippines. It's been a long, long dream that I've had ever since I've been young. There you go. We wish you the best in the Nebelhorn Trophy. And of course, we hope that you qualify for the Beijing Winter Olympics in the process. Adrian, that is the final buzzer. Thank you so much for joining us here on the show. And there you go, mga ka-sports. Yan po ang ating pambato pagdating sa figure skating na si Adrian Celestino on Sports Synergy. Naging matrayumpo ang enat na parte kan Limitless, a musical trilogy ni Asia's Limitless star Julian San Jose na ginibo kan Biyernes September 17, 2021. Nag-ani ininin man lain-lain na positibong reaksyon asin paghanga sa singer gikan sa iya mga social fans sa social media. Napresyar man kan mga fans ang subuot pagpahiling kan Limitless star kan gayon asin cultural heritage kan Mindanao. Kasabay kan siyang pasasalamat, inimbitaran man ni Julian ang gabos na antabayanan giraray
ang ikadawang parte kansa ang Limitless, a musical trilogy na Hill sa maabot na Nobyembre. Mga kapuso, Marikaso ng Aldaw, 91 na Aldaw na sana, Pasko na. Madadala ng episode na inisin asinibapang lokal na bareta sa official website kan GMA Regional TV, www.gmaregionaltv.com. Pwede man kamo magbisita sa sumayong official YouTube channel, GMA Regional TV, as in i-click ang subscribe button para sa pinakamainit na bareta hali sa manibabang rehiyon. Ninulita sa GMA Regional TV, local news matters. Asinianan pinakadakula, asin mainit na bareta sa Kabikolan. Diyos mabalos sa indong pag-antabay, pati na sa mga kapuso niya tong nasa ibang nasyon na nagtutok sa mga bareta sa rehiyon. Ako po si Rain Palino. Kami ang GMA Regional TV Balitang Bicolandia, maserbinin buong puso para sa Pilipino.